A wedyn ni
Hereford's follows it afterwards, flanks move over to the shoot, please. Hereford's. Charlie, get ready. Hereford's, please. Does it call a champless on it? I told her to leave it in the Yeah, the Hereford's, please. No. Right. Usually leave them. One of the Hereford's somewhere, please. She thanked me that she kept it off. The other two Hereford's come over to the Charlie, please. On, stand by. On. Thank you.
It's like a 7 minute. Good. Bit added effect. We got Michael Sheen. Welsh version. Walking over to Shapes and sizes. Good.
right.
Wel, dyma ni bobl wedi cyrraedd uchafbwynt y sioe i fi bob blwyddyn. Pencampwriaeth y tîm o bimp. A dwi mewn cwmni da ar gyfer hon, mae hynny'n wir i chi. Wel, Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch. Croeso cynnes ato ni tro cynta i ti ddod ato ni heddi nawr yn y pwynt sylwebu. Ni'n edrych ymlaen yn arw at hon, boi. Yndi, fel ti'n dweud, mae'n un o wasuron y sioe, ydy. Y grŵp o bimp, ydy. Dwi'n meddwl bod 16 oes o dîmau. 16 o dîmau o fridiau sydd yn rhyfeddol ar olygfa yma'n codi. Wel, y codi'r blew ar gwallt o'r cefn yn gwarni bob tro, yn dweud. Bob tro, yndi. Ac hefyd yn gwmni gyda ni, mae Megan Davies. O Gwm Gwaun, a Megan, diolch i ti am aros gyda ni hefyd. Dim problem. Gyda ni ar gyfer y ffit syw wrth gwrs. Dwi'n gwybod bod tithau hefyd, gyda ni sgwrsio, tithau hefyd fel ni yn edrych ymlaen at hon fyd yn dwi ti. O, ydw, edrych mas draw. Sonia chydig bach ti dir am y brydiau sydd gyda ti gato wrth gwrs wyt ti wedi bod yn beiriadu yn y sioe o'r blaen, yn nosbarthiadau'r masnachol ac yn y blaen yn cystadlu eleni. Sonia chydig bach am yr hyn sydd gyda ti adrefn ar y ffarm. Do, yn y ti fan do, ges i fraint o'r ydeg a beirniadu'r adran Bîff marchnasol. Oedd yn uchelgais. Di bod yma ers hogyn ifanc a meddwl dywys i cael cystadlu, ond byth yn meddwl sy'n ni'n cael dod yma i feirniadu, so oedd hynny'n uchelgais i ni ac i'r teulu fel tai. Fraint anhygoel, yn fraint enfawr i chi. Oed. A Megan, chithau nôl yn Cwm Gwaun fyna, yn cadw gwartheg hefyd, wrth gwrs, beth da chi? Wel, mae commercials da ni. So mae pimp da ni lam a lenni de, a yn wedi cael bach o llwyddiant ydyn, ond y glas, y limbs yn ystod chi. A rhaid beth a tithau wedyn, y limbs yn fynd, mae ambell i darw a yn croesi hefyd gyda'r glas ac yn y blaen i gael y... Ia, yn y ti fan, chydig o limbs pyr, chydig o rei glas 3 chwarter. Ti'n bod pesgi a dyn os beth i da i fridio, wel, ti'n bod gwerthu teirw fel tai. A nôl te, at y tîm o bimp. Dyna nhw'r gwartheg Dion Cymreig. Tipyn o dîm, a'r gŵr yn gyfrifol ac yn cael y fraint enfawr o feirniadu yma yn y sioe eleni. Esmor Evans, bach i fachan yn filfeddig, yn ameithwr o fri yn cadw gwartheg pedigree, Charolais, Limousin. Mae hwn yn ddyn sydd yn deall i stwff, mae hynny yn sicr i chi. Ac yn wncwl i tithau hefyd, ti dir yn dweud? Yndi, na ti fan, yndi. Sdim eisiau cwestiynu arbenigedd y gŵr bonheddig yma, nag oes? Na, dim o gwbl. Mae wedi anghofio mwy na mae'r rhan fwy ohono ni'n wybod yn dweud? Do, igon gwir ti fan, igon gwir. Dyna ni. Wedi beirniadu mor blaen, wedi beirniadu dros y byd a gweud y gwir yn do. Wedi bod yn Brasil a... Wel, dros y byd yn dweud? Yndi, Lloegr, Scotland, fel ti'n dweud, bod yn y Brasil. Yn Ffrainc, yn Sbaen. Ac am be fydd e'n chwilio nawr te? Ti'n abod yn well na neb wedi gweithio da geflynyddoedd yn ôl hefyd, wrth gwrs. O wastad isio pwa, digon o seis. Pwer, cywirdeb. dyna'r gair, ie? Pwer mae eisiau. Pwer, ie. A digon o seis. Felly, ond sy'n ni dweud, dyna fydd o'n mynd ar ôl, fatha, digon o pwer, digon o seis, a cerdded, ti'n bod, ie. Ti'n cytuno mai dyna sydd angen mewn pencampwriaeth fel hyn, te, Megan? Ydw fi yn, a ti'n mo, mae'r safon ma mor dda. Mae fe'n galed i cael da sy'n debyg i gilydd fyd, ond mae y competitors ma wedi llwyddo yn llwyddiannus iawn o gael stoc anhygoel i fel compito erbyn i gilydd fan hyn. Mae fe'n anhygoel. Os o ran y pencampwriaeth yma, mae eisiau tarw da yn y marn yn dyfe i gychwyn pethau. Tarw, swmp o tarw a wedyn gobeithio buwch sydd yn matcho'r tarw a wedyn. Lle di fynd o fyny'n gallu di ti dir? Fedri, ti'n bod, wrach bod e rei beirniad yn wrach yn mynd i feirniadu'n wahanol, ond swn i ddeud heddiw fydd o wrach eisiau tarw wrach sydd just yn dominyddu wedyn buwch a wedyn heffrod a wedyn tarw fel bod o'n dangos, ti'n bod, be maen nhw'n gynhyrchu. Mae'r henffordd wedi bod yn glyfar iawn. Welon ni'r henffordd yna wedi mynd am darw bach ifanc yn hytrach na mynd am y glamp o darw mawr. Falle di gweld hi'n anodd i gael rhywbeth fydde'n gweithio gyda'r tarw mawr na'n dyfe. Welly dim am darw bach ifanc ac yn sicr mae yna dyn peryg fan hyn. Oes, ond dwi'n siŵr os dwi'n iawn a dyn nhw fod i roi be bynnag sydd i ennill i'w bryd ar ddillun i fewn o'r grŵp o bimp.
Ond, fel ti dweud, mae'n anodd ffindio grŵp yn ydy, ti'n bod, i fatio hefyd. A falle bod y Gres yn chwarae ran hefyd, welon ni'r Taro Henffordd yn chwythu chydig bach yn gynharach, falle bod e wedi gweld i'r rhyd 2 mi ddod nôl allan eto, ond fe? Ie, igon posib yn y Gres, fo, i'n digon gwir. Ond mae rhaid ni siarad am rhain, y Charolais, a Gesmor yn ddyn Charolais, yn ddyn lims hefyd, ond mae rhain yn agos iawn at ei galon e, yn dyn nhw ti dir. O, wel, wedi bridio hein ers blynyddoedd yn dweud, ti'n bod, ond dwi'n siŵr fydd o wrth i fodd yn cael beirniadu yma heddiw a gweld o grŵp yma i flaen o wan yn dweud. Wy'n dwlu ar rhain. Dwi'n meddwl bod rhain yn wych, Megan. O, dyn ma nhw. Chartarw na ar y pen. O, anhygoel. Mae'r pŵer ganddyn nhw'n sicr. Yn sicr, wes. Un nhw'n plesio, ti dir? De, maen nhw'n edrych yn dda. Yndyn nhw. Yndydyn. Maen nhw'n edrych yn dda. Mae'r tarw ar fywch na, just yn tanio, yndyn nhw. Ynddy. O, drach ar pŵer. A Gesmor yn galw'r y blonds i fyny o'r cornel pella na tuag ato fe. Con nhw'n dod. Dyma nhw ar y ffordd. Chi dyn peryg, fan hyn hefyd. Y safon gwych o wartheg blond yma yn y sioe eleni, dos yma gan. O, wes. Safon uwch iawn. Wel, beta chi bod e wedi bod yn cystadleuaeth drwm iawn i'r cystadleuwyr o Charolais ydyn. Waw. Mae yna lot o fridiau dal i ddod wrth gwrs. I ni wedi gweld y lims eto. O rhaid ni aros am rheini, does? O, wes. Y cementals, y glas Prydeinig, y de-ddyfnaint, yr angus, y hirgorn, gwyn Prydeinig, y burgorn, wedi'n gwartheg yr ucheldir. Mae'r solers, mae'r Galloways a hefyd y Pauls Coch, y Red Paul. 16 o frids. Falle bod yr un yn y canol twtch, falle'n rhy gryf o bosib. Mae'n anodd. Ydy. Tîm da. Ynddy, mae dîm sy'n sefyll allan ton i ddi yn dydy. A bant nhw, esbord i gweld digon. Reit, dewch i ni gael cipolwg ar y lims. A llynedd, y burgor nath hi. Maen nhw'n mynd amdani am y trydydd flwyddyn yn olynol. Yn mynd am y goron drifflig. A'r gwartheg dion yn ail llynedd. Ond beth am Lenny? Lenny sy'n bwysig nawr. Wrth i ni weld y lims yn cychwyn i taith i fyny o'r cyrnel pella na. Mae glamp o darw gyda nhw ar y talcen. Yes. Beth ti'n meddwl am rhain te? Thor Atkinson sy'n ar tarw na, ar y foot underdog. Beth ti'n meddwl am rhain te, Megan? O, maen nhw'n outstanding. Maen nhw gyd mor pwerus. A, well, confirmation. Oh my god, waw. Na gyd sydd fi wedi, waw. Mae'n... Oh my god. Maen nhw wastad yn berig mewn pencampwriaeth o'r fath, yn dyn nhw ti dir y gwartheg lims. Ynddy, mae'r lims wastad i bod yn bwerus ag yn greu fewn niferoedd y fyd yn dydyn. Ti'n bod, gymaint o fridwyr yn cadw limusins hefyd yn dydyn. Oes. Rhai o'r rhain o Winfield Park, mae un lawr o'r Alban yn mynd gyda nhw hefyd o Grahams yn does. Oes, Thor Atkins fel ti dweud, dwy efo Jenkinson a Robert Graham, ti'n bod, sydd wedi bod rownd y sioeau eraill a bod yn llwyddiannus, felly... Drychar, ni nhw, drychar tarw nhw, mae'n rhagorol yn dwi. Mae'r tarw na'n enfawr. Cael rhywbeth i fynd gyda fe yw'r dasg anodd, yn dweud. O bosib rhy fawr? Wel, o'n i'n clywed ddweud bod classes ar heffod yn eithriadol. Felly wrach, os trio ffeindio tarw i fynd efo hini, fasa'r broblem wrach, yn dweud ti bod, ond edrych fan hyn, mae hwn yn sefyll allan yn dydi ti efo. A goffa nhw esmor efo beirniad wedi gweld digon. A mae yna ddigon i ddod hefyd. Mae yna lot o feirniadu o'i flaenau. A mae yna gystadlu
arbennig ar y ffordd. Ie, ni'n nghanol cystadlu pencampwriaeth y tîm o 5 yma yn Llanelwedd yn sioe 2026. Mae Megan Davies o Gwm Gwaun gyda fi'n gwmni, a Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch. Ti'n gweld y limbs yn mynd, mae'r semental ar y ffordd. Mae'r sementals wedi dal yn llygad un y sioe yma. Drwy draw mae'r safon o wartheg sydd wedi bod gyda nhw yma wedi bod yn hynod y gystadleuol. A'r niferoedd yn gryf yn y sioe eleni. Beth am y 5 yma, Megan? Wyt ti'n meddwl bod nhw'n ddigon da, yw nhw'n ddigon o dîm, ti'n meddwl i fynd â hon neu na? Wel, maen nhw gyd yn bwerus, war y teg yn nhw gyd, ond mae'r tarw, mae fe'n rhy bwerus i fynd yn grŵp o 5 gyda'r anner dwytha yna. Yn fy marn i de, ond mae fe'n ragorol y safon o fel semental sy'n ma. Oes, mae yna bwer yna, tydir, ond falle yn cweit yn digon o dîm o bosib pan mae'n dod i'r trisiedi na'r aneirod na'r y talcen, beth ti'n meddwl? Ie, wel, sbiad ar y sgrin yn fan hyn, maen nhw weld yn matcho yn dda dydyn, ti'n gwybod. A dwi'n gweld y bryd yma wedi datblygu dros y blynyddoedd dwytha. Do, a lot o ddichesu signo fyny yn yr Alban yn cadw nhw fel bychod, a dwi'n meddwl bywan bod y bryd yn dod lawr i Gymru, felly bod bobl ffermwyr yn mynd i gadw mwy o'r sementals fel buwch fagu hefyd. Ie, mae'r gwartheg ling di dod yn hynod o boblogaidd, a wedi ni roed y tarw semental nôl ar y ling i gael y sim ling ma. Mae'n fistach ac yn anifel sydd yn cael prysiau da iawn yn y marchnadoedd stor ac yn y blaen. Yndi, mae di mynd yn boblogaeth, yndi, mae wedi. Ac os edrychwn ni tu ôl i nhw wedyn, lawr yn y cornel pella, fe welwn ni'r glas Brydeinig, y British Blue. Yn dîm bach ifanc. Mae rhain di eto mynd am darw ifanc o'r hyn wela i, ac maen nhw wastad yn gystadleuol yn y tîm o 5. Bob blwyddyn maen nhw'n cael tîm at ei gilydd sydd yna yn cystadlu'n dyn nhw, Megan. Ydyn. Os dwi'n ei weld y Sims yn gadael a dyma nhw, mi fydden nhw'n gwneud y wac fan ni nawr at y beirniad at Esmor. Dwi'n dyfardi ar hyn, tydir? O, ti'n bod, maen nhw'n cered at ni fan hyn. Ti'n gweld y pŵar sy'n ei pennau nhw a clustiau. A ffroen, ti'n bod, a heb os ogon i bai, dwi'n meddwl fydd Esmor yn licio'r pŵar, ti'n bod. Yn y Sims ma? Yn y Sims hefyd, ie. Beth am y glas sy'n ni'n gweld fan hyn wedyn? Ia, tîm eitha cyfartal yn dydyn ni fan, ti'n gwybod? Cyfartal iawn. A eto yn werth i gweld. A maen nhw'n llwyddo i wneud hynna, glas yn y tîm o 5 ma. Yndyn. Maen nhw'n cael y 5 na just yn reit. Yndyn. Dych chi'n gweld e fyna nawr? Beth ti'n meddwl, Megan? O, maen nhw'n tîm ragorol, maen nhw'n arbennig, maen nhw gyd yn yr un confirmation, yr un size, yr un oedran beth i fod hefyd. Ond wedyn mae'r un wen yn stico mas fwy achos y markings. Ie, mae'n drenu falle'n sy'n wedi gallu cael buwch fod yn ddig i lliw yn dyfa i fynd ar lleill, ond... Na, war y teg. War y teg. O, ragorol. Oes, mae yna bwer fyna, yn sicr. Esmor yn ei gwaith da, dim yn hir, nag yw, dim yn cadw nhw'n rhy hir. Na, chdi, o'n i'n sylwi fel oedd yr tîmend o fewn i'r cylch ma, oedd o'n sefyll reit wrth y gat o watch nhw do fewn. So, mae wedi cael un look ar nhw'n barod cyn wan. A wrach wedi wneud i feddwl fyny ar ambell i grŵp. Ond o wastad yn di edrychad cynta. Mae rhywun eisiau gwneud i feddwl fyny, dydy. Mae'r cystadlu'n cychwyn wrth i chi ddod drwy'r gap, ynddo? Ynddi. Ynddo, Megan, wyt ti'n dangos yn y ffair ac yn y blaen? Cant, ie. Mae rhaid ti fod yn barod yn syth, ti'n dod lawr y ramp yma fewn i'r cylch. Cyn i chi mynd mewn i'r iet, a gweud y gwir.
Ond ti, waw. Mae rhaid ti gael pethau'n barod ys e? O, Mae rhaid ti wys, fod wys. ar dop dy gêm. O, wys. Dyma nhw, y glas yn cerdded fyny ato ni fan hyn i'r... Mi'n hoff iawn o'r tarwn ar y pen. Rhaid cyfadde. Symud yn dda yn dwi. Odi. Next we have the South Gwych iawn. Wartheg de Delphi. Dîm Perig, ti dweud? Swn i'm yn syni. Bob amser Perig. Swn i'm yn syni. Ynddi. Well known for its maternal and beef qualities. It is ideal placed in the A nawr dyma nhw, y Dydd of Night. Whether intensive, extensive, or organic. Its many long established attributes lend themselves well to crossing with other native and continental breeds to suit individual Mae'r gwartheg Dydd of Night yma wedi altro tipyn hefyd dros y blynyddoedd yn do. Fel y brydiau i gyd yma, maen nhw'n chwilio am ffyrdd i wella'n blynyddol yn dyn nhw Megan. Ydyn, maen nhw, ydyn. A chi'n gweld fel dros y blynyddoedd, maen nhw wedi altro. Falle twtch mwy o siap. Ie. Wella'r brydig a'r brydio na. Ydyn, maen nhw wedi. Rhain yn dîm da. Mae rhain yn dîm da, ti dir, yn dyn nhw? Dyn eto wastad i fan ydyn. Chwarae teg. not only in the southwest but the Dyna nhw. Wedi bod o flaen y beirniad. Esmor Evans. Yn cerdded i fyny nawr ato ni fan hyn. I'r pwynt sylwebu. Wel, mae'r Angus ar y ffordd ac am sioe maen nhw'n gael heddi yn Llanelwedd. Wedi ennill pencampwriaeth y parer Fitzhugh yn gynharach. Tybed allan nhw'n neud i nawr yn y tîm o 5. A maen nhw ar y ffordd i fyny at y beirniad Mr Esmor Evans. O'r Wyddgrug, y milfeddig, a'r brydiwr stoc o fri. Cadw gwartheg Charlie a gwartheg Lims. Ac yn deall i stwff a nai Esmor Tudur sy'n gyda ni fan hyn yn gwylio'r gystadleuau. A hefyd Megan Davies o Gwm Gwaun yn gystadleu'r brwd yma yn y ffair ea ac yn y sioeau haf a fel wyt tithau hefyd Tudur wrth gwrs. Fel oeddes i di ennill y pare, un nhw'n mynd i wneud i yn y tîm o 5. Tudur? Wel, pam ddim? Ynde? Pam ddim? Na, maen nhw'n edrych y dda fan hyn ydyn. Darw da gyda nhw'n dos e. Tarw ei pin o pŵar yn does? Oes, sgwarin yn dwi. Ynddi. Dwi'n sefyll hwnna nawr, coes yn bod Cornel Megan. Ie. Siapus yn dwi. O, ydi. Dros ben ydi. Hoff iawn hwnna. A falle un o'r rhain y canol, falle cweit o'r pŵer falle yn gweddill y tîm. Yn y marn ni o bosib. Ond gawn ni well olwg arnyn nhw pan ddod nhw ato ni fan hyn yn dweud ni yn gweld nhw'n dda fyna nawr. Ydyn. Esmor wedi gweld digon ac yn edrych ymlaen i weld y tîm nesa. A'r Hirgorn fydd yn dod tuag ato fe yn yr eiliadau nesaf yma nawr. Yn cerdded fyny o'r cornel pella yna. Chwarae teg i'r ddangoswyr boes. Mae'n eithriadol o dwy. Mynd nhw hefyd fel ma hi'r stoc yn dyfe. Dwi'n mynd rhwydd yw i, Megan. O, na di. Wyt ti'n gwybod beth yw i fod mewn cylch O, cystadlu? ydw. Adrenalin yn cadw chi fynd a mae fe jyst yn, beth gofiadwy, really. Mae'n foment yna chi'n y ring. Pan mae hi mor boeth â hyn, oes rhywun yn gallu anghofio i ryw raddau achos bod chi yn y foment gymaint. Mae'r adrenalin fel wydoedd Megan Tudur yn cynnal rhywun yn cario rhywun. Yw hwnna wir? Mi allfod. Ond mae rhaid chi fod ar eich gwyliau drwy'r adeg, bob eiliad. Oes. Mi allid golli concentration am rhyw hanner eiliad wrach bod y beiriad yn sbiad wrach bod i throedi neu bod i di sigo fi'n bach yn ddigon oedd o newid i feddwl.
Mae fe'n. Y pethau bach. Pethau bach Sy'n yn mor ddigon. bwysig. Ydy, dyddi yma, ddim o'i wedi mynd. Dyma'r hirgorn, felly nawr. Ar y teg, sy'n da iawn ganddyn nhw. Fydden nhw gael y tarw nôl mewn i'r llinell. Glamp o darw da fo nhw hyd yn se. O, mae hwn yn dîm da i weld, ydy? Mae e. Ydy, mae chwarae teg iddyn nhw. Mae e ti dyr, cytuno. Dim. Mae nhw'n sefyll y dda fan hyn ydyn. Mae'n neis gweld y bridiau yma, ydy? Ydy, gyd yn cystadlu yn de mai. Brydiau cynhenid ni, ben ar brydiau cyfandirol yn dy fe. A'i lle nhw i'r diwydiant yr un mor bwysig. Lot o ddechrau sy'n godro yn croesi gyda'r rhai nawr hefyd yn does. Yn rhywbeth sy'n digwydd fwy. Yndi, mae o'i fan, yndi. Maen nhw'n gweud bod ansawdd y cig yn arbennig iawn. A dyna nhw, yr hirgorn. Wrth i ni weld Esmor yn camu y tu ôl i nhw unwaith eto. Ac Esmor yn paratoi i weld y British White yn dod tuag ato fe yn y man, ond tipyn o ffordd dal i fynd wrth gwrs ym mhencampwriaeth y tîm o 5. Mae'r ein yn dîm da, Megan. Mae nhw yn dîm da iawn ar y teg. Dyma'r un British White. Beth yw'r tarw yma ddo yn bencampwriaeth. Darw bach arbennig. O, di. Gret o darw. Problem yw am hwnni gyda nhw. Mae tarw mor dda. Mae'n mynd i fod yn anodd i nhw o bosib i gael y tîm i gyd wedi. Achos dyw'r niferoedd ddim gyda nhw i gystadlu gyda'r tarws. Mae'n darw da iawn yn dywe. Yndi, chwarae teg. A diolch yn hawdd nhw fel ti'n deud i gystadlu byn y bridiau eraill efo'r nyfiroedd i gael dewis yn dweud fan nhw. Yn union. Ond maen nhw wedi rhoi tîm da iawn chwarae teg iddyn nhw. Ond edrych ymlaen i ni nawr, boes, at y burgorn sy'n dod nesa. Achos nhw wrth gwrs oedd y pencampwyr yma llynedd a'r flwyddyn cynt. Tybed i nhw'n mynd i wneud i lenni eto, ond newn ni drafod mwy arnyn nhw yn y man. A dyna nhw'r British White felly wedi bod o dan lygad craff y beirniad. Wel, dyma nhw'n dod, y gwartheg burgorn. Maen nhw'n mynd am y goron drifflig, y burgorn sydd wedi ennill y tîm o 5 llynedd a'r flwyddyn cynt. Odyn nhw'n mynd i wneud i eleni eto. A dyma i chi dîm, bobl. Wel. Maen nhw'n hynod o gystadleuol. Mae'r niferoedd gyda nhw yn y sioe eleni. Ac Esmor Evans y beirniad yn aros amdani nhw. Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi fan hyn yn gwmni. A Megan Davies o Gwm Gwaun. A dyma nhw wedi cyrraedd y beirniad. Fe eisiau nhw jyst gael nhw nôl mewn i'w llinell. Di bach yn fler arnyn nhw fyna, tudur yn ffordd. Fe eisiau nhw gael bach o'r siap ar y tîm. O, fe nhw wedi cael tre mewn munud. Beth am rhain de, boes? Be neud i holi nhw? I nhw'n mynd i neud i? O'n i'n gweld i'n cared o'r gornel bellan ewan. A, waw, sôn am pŵar. A maen nhw mewn shot rei da o neud i am y trydydd waith sy'n ni'n neud. Megan, i nhw'n mynd i neud i am y trydydd flwyddyn yn olynol?
Dwi'n meddwl mae shot go dda da nhw i ennill y wobr ar y trydydd waith. Am hynny ti'n meddwl? O, maen nhw sy'n tîm ragorol ar tarwn ar y diwedd, arbennig. Mae fe'n gadarn iawn a mae'n cryfder ragorol gyda fe. Ie, rwy'n Hywel Sheriff sy'n ar y talcen. Yn dipyn o Sheriff hefyd yn arwen y ffordd. A nhw hefyd Llwyn Hywel sydd ar fuwch drws nesau iddo fe. Mae yna rhywbeth am weld tarw, fel i ni sôn yn barod, tarw da a buwch dda drws nesau iddo fe'n dal i tir a wedyn y plant fel petai yn drws nesau iddo fe. Ie, fatha'r cynrychioli, be mae'r tarw ar fam yn gynnyrchu fel bryd yn de. Ie, yn sicr. Gwelai'n rheswm pam na allan o fod yn gystadleuol? Wel, sbio da, fan hyn Ifan, cytuno'n llwyr efo ti. Byddai'n dipyn o stori. Byddai'n gamp aruthrol sellan nhw'n neud i eleni eto. O edrych ac o gofio beth sydd wedi bod yn barod o'n blaenau ni, ac o flaen esmor. Dwi'n siŵr sy'n lle mae'n mynd yn well sa'n nhw'n neud i eto, dim ond fyse. Fyse, yn bendant. Dyma nhw'n dod. A fel i ni sôn hefyd, wrth gwrs yn fryd sy'n tyfu mewn poblogrwydd yn flynyddol. Ie, maen nhw'n dîm arbennig, boes. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Ydy. 16 o fridiau wrth gwrs yma yn cystadlu'n y tîm o 5. A tynnu nhw lawr o 16 i 8 byddwn ni. O 8 i 4 bryd. A wedyn yn mynd am y pencampwyr. Ond tipyn o ffordd i fynd wrth gwrs o hyd. Ac i ni'n edrych ymlaen i weld le eithi eleni. Planning outside and they are seldom housed. They make a real economic contribution to health and development. They have been exported to Australia, Canada, and North America. A dyma nhw, gwartheg yr ucheldir. A mae yna dwr ohonyn nhw yma yn y sioe eleni, chwarae teg. Yn fryd mor boblogaidd ac yn dod i'r sioe yn Llanelwedd nawr ers blynyddoedd mewn niferoedd cryf iawn sydd yn ei galluogi nhw wedyn, Tudur a Megan, i ddod â tîm fel hyn allan sydd yn dîm cryf iawn, chbo. Ac yn dîm o rai di i gyd. Mae hwnna di bod yn beth da i gweld, bod nhw wedi gallu cael digon o niferoedd yma i wneud hyn, yn dyfe? Ie. Os mae'n gwneud gwaniaeth, yn dyfe? Dim yn gwneud gwaniaeth, mae rhywun... Mae nhw'n gret o dîm. Yndi, mae rhywun yn meddwl na, fatha brown ydi lliw. Ie, y coch. Ie, na ti. Coch na, ie. Pryd mae rhywun yn gweld rhywun ddion, mae nhw werth i gweld, ynddo? Yn dwlu ar y tarw, ffordd mae'n symud a'r cryfder sydd ag nawr i gario'r tîm fel petai, dyna Megan. Ydy, mae cadarnhad y diawl. Wel, mae fe'n cerdded yn addawol iawn. Tarw dda. Mae yn darw da. Be, boes, chi byth yn gwybod? Chi byth yn gwybod? Sgwnen, co na i weld grŵp o 5 Highland yn ddi o blaen. Na fi. Sgwnen co, wrach bod fi'n anghywir cofio yn... A dyma ni nawr y bryd sydd yn ôl yn y sioe am y tro cyntaf sawl blwyddyn, y Pols Coch, y Red Pol. Y bryd dwi ddim yn gyfarwydd iawn ag ond yn braf iawn i'w gweld nhw yma. A tîm arbennig ganddyn nhw hefyd. Making them suitable for various farming systems. They're also noted for having... Darw da hwnna, boes. Ni'n gweld yn cael ei droi rown hwnna. Hwnna'n darw da. Canran cig uchel iawn. Ydy. Ych chi'n bod, y cadarnhad o cerddediad sydd â nhw, mynd rownd y ring ma. Mae fe'n ragorol. Ie, war y teg. Mae yn boeth. A bod nhw'n... Mae cadw nhw'n ffres, cadw nhw'n symud yn... Gwaith caled, ydy. Dwi'n bod nhw'n reit enwog dydyn am
fel y uwchfagu yn ydyn, ti'n bod, am laeth yn ydyn. Dyn ma nhw. Mae dan nhw'r enweddau arbennig, fel sydd gan lot o'r brydiau yma wrth gwrs. Mae'n braf cael gweld nhw'n ôl fynd ydi. Mae'n braf cael gweld nhw'n ôl yn y sioe fel grŵp. Odi, mae hi, ti'n bod. A bod digon gyda nhw mae i gael tîm allan hefyd. Ie, chwarae teg. Ie. Yes, mor o'r teg, neu gwaith da ni het hwnna nawr. Mae'n boeth i ni fod allan fyna ar ei drad hefyd, yn dwi? Bydd wrth i fodd fydd nawr, ti di? O, bydd o'n i elfen fydd. Wyt ti'n nabod e'n well na neb allan o'n trio ni? Dwi'n siŵr fydd o'n gymryd o fel braint yn bydd cael beirniadu yn bydd. Mae wedi beirniadu fel o'n i'n gweud gyda'n Brazil, Ffrainc, Sbaen, ein sioe mawr ni gyd ym Mhryden, yn dwi? Mae'r profiad sydd gen ar uchrol. Ac yn cadw 70 o wartheg Limousin. Pyr, pedigree. 100 a hanner efo. 100 a hanner wedi mewn wartheg Charlie. Mae heb sôn am y defed. Anhygoel. Anhygoel. O, mae'n waith yn does. Ti'n bod, gwaith papur. Hefyd, ti'n bod, efo registrio, a felly, ti'n bod... A gwaith papur? O, yr admin, ochr gweinyddol o bethau, yr aruthrol. A dyma ni nawr y salers. Ymryd sy eto'n tyfu mewn poblogrwydd. Yn fywch signo arbennig pan ych chi'n rhoi taro Charlie nôl ar y fywch yn dyfe. Ti'n cael llo sydd yn cwrdd â gofynion y farchnad sy'n dwywaith amdani. Un yn dîm cryf, boes? Yn ddigon da i fyna hi, ti dyn? Yn siŵr. Mae'n carwm cweit digon cryf o bws. Ie, swn i'n syni fydda nhw i'm yn bell ohoni. Swn i'n syni, sbio da fan hyn i fan, ie. Yw tarwn yn ddigon cryf? Fywch dda drws nesedd yn does. Ydy o'n darw reit ifanc, yndi? Dwi'n meddwl falle bod Mae'n edrych yn darw ifanc i mi, ydy, ti'n bod? Be ti'n meddwl, Mega? Ie, mae fe'n edrych fel taro ifanc iawn, ond mae fe'n siwtio'r grŵp yn iawn, ddo. Ydy. Ydy. Nawr y teg, da iawn. Ac aros i ni nawr am fryd arall sydd yn nôl yn y sioe am y tro cynta. Y Belted Galloway. A maen nhw yn y cornel pellon yna nawr. A bydda nhw ar y ffordd i fyny yn y man. A dyma nhw'n dod, boes. Y Belted Galloways. Ti di wneud rhywbeth efo'r rhain erioed, ti di? Dim byd. Na ddo. Dim i fan, na ddo. Beth amdano chi fyda'n Cwm Gwaun, Megan? O, na, sa'i di gweld. Na, sa'i di wneud i byd awn o gyda gwir, ond maen nhw'n bryd hynod y brydferth. Ma' nhw'n dal y llygad, mae hynny'n sicr. A'r y belt wen, wrth gwrs, y belted, i ni'n gweld y streipen wen na mynd o'r asgwr cefn holl ffordd o dan y bol. A'r hyn sy'n bwysig yw bod y darn gwyn yna ddim yn rhy llydan. A bod e ddim yn holl ffordd nôl at y gader. Bod e just, dim eisiau gormod o strap ac o felt gwyn yn ôl y sôn. Medden nhw. Dwi yn ei gwaith ymchwil. O, ar y te, gret o dîm, ynddi nhw. Ac unwaith eto yn debyg iawn i'r Pauls Coch. Yn hwb mawr i'r bryd, bod nhw wedi gallu cael digon yma i wneud tîm hefyd. Eleni yn y sioe, ynddi nhw. Achos mae'n bwysig bod y brydiau yma allan yn y prif gylch yn y bencampwriaeth yma. Adrychwch y diddordeb sydd yma, ynddi fe. Y dorf sydd wedi ymgynnull o'n cwmpas ni. Mae yna filoedd o bobl yma nawr yn gwylio. Very rare. Due to breeding program
and their popularity, they are no longer rare. And that concludes the initial inspection by our judge, Esmer Evans. Esmer Evans has judged at all of the major shows throughout A fydda nhw'n dod nawr, as well as judging over lawr I ganol y cylch, the national show in ac yn un llinell hir reit ar draws, sydd yn olygfa anhygoel bob blwyddyn. Maen nhw'n dod. Maen nhw'n ymgynnull. Chi wedi gweld y ffilm Avengers erioed? Na. Naddo, Megan? Na, ti wedi. Chi wedi gweld ffilm Avengers erioed? Wel, mae'r Avengers yn dipyn o archarwyr yn superheroes. A maen nhw'n gweud Avengers Assemble. Ond mae'r rhain yn archarwyr yn superheroes bob un. So Avengers Assemble yw i nawr. Pawb yn dod i fewn i'r llinell yma. Chwarae teg, maen nhw'n heiddi medal am ddod allan yn y gres ma nawr. A mae fe'n fraint i weld llinell o safon uchel sydd ar sioe i gynnig i pobl i weld. Ac wedi dangos y ffordd i lawer o'r eraill o Gymru i ddilyn... Mae'r Sims mewn i'r llinell a'r glas Brydeinig ar y ffordd. A'r gysyniad hon wedi cael ei... A'r gwartheg ddeddfnaint yn dod tu ôl i nhw. A wedyn y Rangus, yr Hirgorn, y Gwyn Prydeinig, Burgorn, Ucheldir, Pauls Coch, Salers a'r Belted Galleries. Also, we are very pleased to welcome back exhibitors that were unable to be with us last year owing to group regulations. Mae'n braf croesawu nôl ar ddangoswyr nawr methu bod yma y Llynedd. And as we appreciate the quality of capital in this prestigious competition, let us not forget the work, effort and dedication of the exhibitors and handlers in preparing and showing these animals. So yn ôl ar teledu nawr. And indeed, it is these people who produce the food that feed our nation, while also being guardians of our wonderful countryside. Wrth i ni werthfawrogi'r olygfa a safon y gwartheg sydd yn y gylch Brynham yma, oedd i ni hefyd werthfawrogi gwaith paratoi i blino yr arddangoswyr. Y bobl yma sydd yn bwydo i'n cenedl, tra hefyd yn gwarchod ein tirwedd, ein iaith, ac ein byd natur. Wel, dyma chi olygfa bobl yn sioe fawr 2026. Pencampwriaeth y tîm o 5 a'r bridiau yn dod i mewn i un llinell syth ar draws y cylch gystadlu yma. 16 o fridiau i gyd. A dwi mewn cwmni da. Mae Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi'n gwmnio hyd a Megan Davies o Gwm Gwaun. Mae'n dipyn o olygfa pan i chi'n gweld y shot yna boes o'r awyr yn edrych i lawr ar y cyfan. A hefyd y diddordeb, yr awyrgylch sydd yma nawr. Felly teimlo llygyd miloedd o bobl, miloedd o lygyd yn edrych ar yr hyn sy'n digwydd yma. Mae yna ddiddordeb, mae yna gyffro yn does, ti di'r o'n cwmpas i mynd yn y cylch. Mae yna crowd yn hel yn does. Dim A so lle dyn ni wan, wel, lle geisio pigo, lle ti'n llipo mewn lle gwell a so edrych o flaen hein yn fan hyn, ynddo? Cytuno. Mae'n olygfa ryfeddol sy'n codi croen gwydd bob blwyddyn. Twod yr oriau, misoedd o waith sydd wedi mynd fewn. So bod o'n blin yn efo yma, yes, gweld ma'n glod yn nhw. Mae o. Felly 16 o fridiau bron mewn un llinell syth. Esmor Evans yn feirniad.
Ac mi fydd e'n tynnu nhw i lawr o 16 i 8. 8 i 4 ac yna lawr i'r enillwyr. A dyna fe. Yn cael chydig o gysgod. Wedi bod wrthi'n ddiwyd yn barod yn do, o'r y teg. Wedi gweithio'n galed, Megan yn do Esmor. Wedi cael chwsad yn barod fyna yn do. O, ydy. Yw'n rhy gynnar i ofyn y cwestiwn mawr, Megan? O... Ydw i'n mynd i fentro gofyn y cwestiwn yma? O, sa'n gwybod a gweud y gwir. A fe'n galed ar safon uwch sydd gyda pob un o'r cystadleuwyr yma. Mae fe'n rhagorol. Wel, na i ofyn e mewn ffordd gwahanol te. Se ti nawr yn cael y fraint o ferniadu yma, eleni, yn lle Esmor, a bod ti yn y canol fyna nawr, a wedi gweld yr hyn i ni wedi weld, pwy bydde ti'n mynd am? Fi'n credu y Short Jones bydden ni'n mynd am. Ife, pam? Maen nhw'n ffefryn i fi, maen nhw'n gagos fi'n alon. Ydyn nhw wir? Maen nhw'n gytid y fi. O, mae rhaid y ti... Swes. Wel, wyt ti'n bod yn ti fod yn ddi-diarth, wel? Ti'n dangos ffafriaeth Ie, dwi'n gwybod ffafriaeth. Ond tro fe, na, maen nhw'n dîm da. A ddoi nôl i ofyn i ti i'r cwestiwn yn rhan y man ti dir, achos am olygfa rhyfeddol. A mwy o gystadlu i ddod fan hyn yn y cylch gwartheg. And can you, ladies and gentlemen, show your appreciation of all the patrons and all the exhibitors here today in what that is playing in front of us today and all day round of any year. Diolch yn fawr iawn i chi ar ddangoswyr am eich brydfrydedd. Mae'n olygfa special, boys. Dwi. Mae'n sy'n cerdded i... Mae'n gerddoriaeth, mae'n ychwanegu, ydy. Mae'n ychwanegu at y nawr. Mae'n ychwanegu, ydy. A cwpan coffa Dai Jones wrth gwrs yn dyfe yw'r tlws fydda nhw'n derbyn hefyd y bryd buddigol eleni. Esmor yn mynd am un wac bach arall, boys. Mae'n gwybod ti dir. Yndi? Ni na? Mae gen o rhyw fath o syniad ar ryw 4 wrach ola. A wrach geith o rhyw olwg mwy craff eto. Ie, ti'n iawn. Yn tynnu'r wyth amlan yn gos slick yn gos ydy sy'n ni'n meddwl. Mae'n cael ei steps down, boys, yn dwi? Mae'n waith cerdded ar yr esgwr. Mae'n cerdded nôl am lan. Bydd wedi cael y 10,000 a clutch, boys. Bydd. Os ag wedi cael ei barod? So dwi'n meddwl mae'n mynd i fynd o'i cwmpas nhw nawr. Bydd o'i cwmpas unwaith eto. A dwi'n meddwl fydd ddim yn hir cyn dewis yr wyth, jyst oherwydd y tywydd ar gres yma. Mi fydd Esmor yn cael stoc mon o frin a wyddys i. Ond eto, mae'n ddwrnod mawr a special iawn i Esmor, yn fraint enfawr. Ti'n mysio... Na, ti'n bod, mae'n gysylltu at ddod, ti'n mysio hosbi. Na. Un peth ti ddim eisiau yw bod ti'n mynd o yma mynd o, sy'n ni wedi cymryd bach o amser jyst i edrych ar hwn yn ffwrdd. Ond mae'n ddigon profiadol yn dweud felly. Dau yn bod yn un o'r gewryr genyddol a'r gymdeithas hon hefyd. Ac roedd ei gyfraniad i ddiwydiant a chen gwlad yn enfawr. The winning team will be awarded with the prestigious Dai Jones Memorial Award, generously given by FYW in memory of the legendary Dai Jones.
man who contributed so much to us as a country. Mae'n dal I bwyso mesur, boys. And in the love of this Bydd siŵr o fod yn just cerdded nôl lawr i'r gwylod a wedi neithio am yr... Neithio am yr wytha wedi neith. So, unwaith fydd oedd I cyrraedd y pen yma fe... Dwi'n meddwl fydd e'n cychwyn arni wedyn. Neithio ddechrau efo'r... Sy'n ni'n meddwl fydd y gwartheg Dion yno? Dwi'n meddwl. Wel ia, tro dwytha, dwi'n meddwl, oedd o'n beirniadu yr interbryd yma, dwi'n meddwl, ar FRDF ei hun, de? Ie. So dwi'n meddwl fydd o'n ffafriaeth eto. Ti'n iawn. Heddiw, rhywbeth arall, dwi'n meddwl. Ond ti'n os ti'n wylio am bwer, ti'n gweld tarw byrgor nawr ar ôl? Ie. Mae'r fiwch na'n drws nesaf. Mae nhw'n special o dyn. Ac ys mae'r Evans yn wirniad ac arddangoswr profiadol dros ben. Craffu'r gan rhan iawn dros yr anifeiliaid. Rwy'n sydd â cefndir a gwybodaeth a phrofiad enfawr yn y maes. Mynd yn ôl at y glas. A'n cymryd I amser yn dweud, boys? Ie. Cementals, boys? Bych chi'n meddwl amdani nhw? Ti'n meddwl amdani nhw'n... Dwi'n yn siŵr. Na, dwi'n yn siŵr, na. Dwi'n yn siŵr. Na, dwi'n yn credu. Dwi'n yn rhy siŵr. Na. Mae'r pethau falle ar y talcen o bosib, dwi'n yn siŵr. Mae ifanc yw un, dy fe, na'r peth. Pethau'r ifanc yw un. Dyna beth sy'n neud y bencampwriaeth, mae mor ddiddorol. Ie, ynddi. A Rach bod gen ti well. Ti'n gael y 5 pen, Rach bod gen ti well. Un o'r gwartheg yn y shed, ond bod rach yn matcho ond Ie, dyna'r peth. Rach bod nhw well yn unigol, ond fel grŵp, wrach, dydyn nhw ddim, ynddi. Ddim sy'n edrych yn dda, nawr. Ond dwi'n meddwl, mae rhywbeth am y Charlies na ni, dwi'n gwybod beth. Fydd e'n cael ei blesio ar pwer yn bydd. Gyda nôl, Hibio'r Henffordd. Tîm bach ifanc sda nhw, a wedyn nôl at y gwartheg Dion. Dwi'n meddwl bydd e'n cychwyn arni nawr. Yn y man, boys, bydd e'n mynd am y rhestr fer na. Ac edrychwn ni mlaen I weld le mae'n mynd. Tipyn o lygfan, dwi. Pencampwriaeth y tîm o 5 yn sioe fawr 2026. Esmor Evans yn beirniadu. Yr 16 o fridiau mewn llinell. Dyna fe, Esmor yn ei het. Llymed o ddŵr cyn mynd ati I ddewis yr 8 sy'n dod ymlaen i'r rhestr fer. A mae'n cychwyn arni. Tudur Edwards a Megan Davies gyda fi'n gwmnio hyd. Tudur, wyt ti'n nau I Esmor fel ni wedi trafod yn barod, wyt ti'n ei nabod yn dda. Ble ti'n meddwl eithaf nawr gyda'r 8 nesaf yma? Ie, dwi'n meddwl fel o'n i dweud, fydd eisio'r pŵar yn bydd. A cywirdeb, tyfod, a cymeriad. Bydd. Yw em ni fynd am y glas, Megan? Sa'n siŵr. Maen nhw'n dîm cryf iawn. Byddwn I ddim yn beio fes, byddwn fe'n mynd am nhw, y gwir. Yr tarw mor gryf hefyd, a cadarn. A llawn cymeriad, a'r characteristics a popeth. Arbennig. Lan mae e'n mynd at y pen pella na. Sydd yn dipyn o wac hefyd gyda llawn y gris yma. Teresa Andyn yn ei gefna. Teresa, un o prif steward y gylchwartheg ma'n I ffroc goch I oren falle. Ac mynd o fyny at y salers. Bydd e'n
cychwyn ar yr 8, mae rhywun yn tybio'n yn go gloi. Ond yn dod at y belted galw mae e, ond ie, mae yna mwy o ffordd i fynd nag o'n i'n feddwl. Ie. Tybed le eithaf gyda'r 8 nesaf yma. The ski woods was getting late as well. Right, can I trial it all? Stand by then with me. Un o'r golygfeydd gorau ar faes y sioe yn fy marn i. Pencampwriaeth y tîm o 5. A mae'n 16 o fryd eich atgoffa chi o flaen y beirniad Esmor Evans. Dyna fe wedi cael llymyd o ddŵr. Mae e wedi gweld nhw i gyd yn unigol y tîmau hynny yw. A mae am fynd ati ni'n credu nawr i ddewis yr 8 sydd am gamu ymlaen i'r rhestr fer cynta. A mae e yn cychwyn gyda'r gwartheg Dion. Mae'r gwartheg Dion ymlaen. Mae Tudur Edwards a Megan Davies gyda fi'n gwmni o hyd. A mae Tudur yn mynd nesaf at yr... Yw mynd i ddewis yr Henffordd? Nag yw. Mae'r Charolais yn mynd ymlaen. Dyn Charolais yw, Esmor a dyn Lims yn dyfed Tudur? Ie. Wel, oedd o'n cadw Hereford blynyddoedd yn ôl. Do fe? Ie, do, so... Le ti'n meddwl mae'n mynd i fynd nesaf te, Megan? O, sa'n siŵr y gwir. Ond os mae'r beirniad yn lico cryfder... A pwer. Ie. Mae rhywun yn meddwl fatha'r cemental, ie. Y cementals. Ond da nhw sydd yn dod nesaf, mae'n mynd nôl at y blons. Cael un edrychiad arall. Hebio'r Lims mae'n mynd nawr. Mae'r Lims yn dod ymlaen. Y pwer y twarw falle yn cario fyna nawr am y tro. Cementals fel wedys ti Megan ymlaen? Ie. Felly mae yna 4 ymlaen. A'r glas yw'r 5 yn cael ei galw ymlaen. Yw e yn mynd i fynd at y Burgorn? Fel sonio ni, nhw wedi ennill pencampwriaeth y tîm o 5 2 flynedd yn olynol. Yn mynd amdani am y 3ydd tro. Y gwartheg Dion yn gul wobr llynedd iddyn nhw. A maen nhw wedi dod mlaen eisoes. Mae yna 3 bryd arall i ddod. Megan? Le mae'n mynd? O, lle ni ddim weid. Fi jyst bod bach yn bias nawr yn gweud fod Short Jones yn mynd i gael i. Pa ti becso ddim sicad i at yna. Mae'n ôl gyda'r Angus. Yw e mynd i alw nhw mlaen. Tudur? Ie, mae'n studio dipyn yn nhw fan hyn, dydy?
Ydy, mae'r Angus ymlaen. Dyna'r chweched. 2 arall i ddod. 2 fryd arall. Lan mae e'n mynd at y Burgorn. Yw e'n mynd i fynd yn... Odi, maen nhw ymlaen. Mae breuddwyd nhw o'r goron drifflig yma yn y tîm o 5 yn parhau. Ac un arall i ddod. Salers yw hi. Reit, i ni lawr i 8. Fan hyn mae'r gloman yn dyfewn iddi. Byddwn ni'n mynd o 8 i 4 yn y man. A wedyn y canlyniad mawr ar y ffordd. Edrych ar yr 8 nawr, boys. To fe. Dwi'n meddwl mai dyma'r 8 Megan. Fydden ni wedi tynnu ymlaen hefyd. Ie, gwir y gwir. Fydden ni wedi tynnu'r un hefyd. Fydden ni wedi tynnu'r 8 ymlaen. Fysen, dyma fydden nhw i fi. Mae'r pŵer yma da gen. Ni'n gweld hwnna nawr yn dyn ni. Y pŵer. Ffram yna. Mae'r pŵer ys yn dod trwodd. Ni'n gweld e'n yr 8 nawr tyd yn dyn ni. Cymeriad y pen hefyd yn bwysig. Ydy mae hynny'n chwarae ran hefyd yn dweud? O, yndi, mewn bob bryd. Mae'n dangos unan. Troi yw i wedi'r cwbl yn dyfa. Clus, pen, ffroen, ti'n bod, mae... Efo lot o myl, os ym lot o bwynt iddo fo, ond ti'n bod, os ti'n bridio, mae'n rhaid ti gael pen yn dweud, sydd. 100%, ti'n llygad y le. Mae reit, yn mynd i ddechrau tynnu nhw lawr, dwi'n meddwl, i'r 4 i'r rhestr fer nesa. Mae'r cyffro'n cynyddu. Wel, am gyffro. Am ddrama sydd yma yn y cylch gwartheg. Ym mhencampwriaeth y tîm o 5, i ni wedi mynd lawr o 16 o fridiau lawr i 8. A mae Esmor Evans yma nawr yn beirniadu yn mynd i dynnu nhw lawr o 8 i 4. A mae Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi'n gwmni a Megan yma da fi o hyd hefyd wrth gwrs o Gwm Gwaun Megan Davies. Le mae e'n mynd nawr te Megan? Pwy ti'n meddwl fydd y 4? Chos mae'r Burgorn dal yna sy'n agos at y galon di. Fel mae'r limbs a'r brydiau cyfandirol hefyd. Ydyn. Pwy ti'n meddwl fydd y 4? Cementals, Shortons, Aberdeens a... sa'n siŵr. Limbs o lle. Tydi, ers y ti yn isgidio fe nawr? Le fydde ti'n mynd? Ia. Dwi'n falch o sydd at... Bo fi ddim yn achos swn i chwysu yn un, wan. Ti'n meddwl fydd Esmor yn chwysu? Mae'n cerdded digon i chwysu, achos mae'n cerdded nôl o blaen. Mae'n cael ei steps nawr, yn dwi? Dwi'n meddwl eitho fyny a lawr eto. Nôl lawr a wedyn eitho bigo. Be maen nhw eisiau wedyn? 3 neu 4? Byddwn ni'n mynd lawr i 4 tîm ar ôl hyn. A wedyn mi fydd e'n anerch y dorf cyn dewis pencampwyr y tîm o 5. Edrych mai at y Burgorn. Un nhw am wneud hi. Un nhw am gael ei tynnu ymlaen. Mae'n dod nôl i lawr. Eibio'r glas. Y glas Brydeinig. Oedi am eiliad cyn edrych draw at y Sims. Mae'n dod nôl lawr. Mae'n oedi am eiliad wrth y limbs. Mwyaf dwi'n edrych arnyn nhw, mwyaf dwi'n cael yn hynny at y limbs hefyd. Mae mor... Pŵer, ie. Yr heffrod sydd gyda ni fyna nawr.
Oes un o'r rhain di dal dylygad di? Tudur pan weles di nhw'n camu fewn i'r cylch yn gynharach. Nath un o'r brydiau sefyll allan yn syth neu na? O, ti'n bod, o'n i'n gweld, ti'n bod, y Charles yn sefyll allan. Fel un oedd y limbs. Y blues i weld y reit gyfartal. A'r Birgon ynde. Ond, ti'n bod, yn un sbio dyn nhw, ti'n bod, ar y blaen yma. Ond, dwi'n meddwl fydd o'n neud i benderfyniad wan efo'r 4 nesaf wan, dwi'n meddwl. Dwi'n lawr i 4 nawr. Mae'r Charolais ymlaen. A'r Limbs ymlaen, o'n i'n ame. Mae'r Cementals ymlaen. Beth am y Birgorn? Yw i breuddwyd nhw. Yn mynd i gael ei chwalu'n deilchion. Ydy. Achos mae'r glas ymlaen. Felly dim blwyddyn y Birgorn bydd i eleni. Ond y freuddwyd yn fyw o hyd i'r glas Prydeinig, y Cementals, y Limbs a'r Charolais. I le mae am fynd. Peidiwch mynd yn bell. O, boes. Mae yn poethi ma nawr. Ydy. Bydd e'n anerch y dorf yn y man. Mae yna rhywbeth am y Cementals na fyd, boes. Ond dyma, na, dwi'n mynd i stico at yng Ngaer. Dwi'n mynd i sticio ar Charolais. Dyna nhw'n llygad i'n syth gyda. Dwi'n mynd i stico at yng Ngaer, boes. Fi'n mynd i newid nawr. Just rhywbeth am y tarw ar fuwch na. Fi ddim yn hir cyn gafel yn y meic nawr, Tudur, na fydd? Na fydd. A wedyn, bydd da ni benderfyniad yn go slic wedyn, Megan, Ie, dwi'n meddwl. bydd. Judge will be looking for a team with confirmation, correctness, uniformity, locomotion, clean character, as well as a balanced team. Mae'n edrych yn fanwl arnyn nhw unwaith eto, boes. Yn dwi? Mae'n cymryd amser, Megan? Odi, ma fe, odi. Ddim yn rhwythro'r penderfyniad. Mae'r glas wystad yn agos ati, boes. Ynddo, mae'r glas wystad yn gystadleuol, yndyn nhw. Pan mae'n dod i'r glo man, i'r diwedd fel hyn, mae'n wystad yna'n cystadlu Megan, yndyn nhw. Ydyn, ydyn. The team of 5 is generously sponsored by NatWest Company Wales. We much appreciate your Lawr am y Cemental. Mae'n edrych lot ar ein fyd yn dwi. Mae'r pwer na gyda nhw yn dwi. Di, mae dan nhw'r pwer yn sicr. Dwi eisiau hawlfraint o'r hynny. Dwi eisiau hawlfraint o'r hynny. Apple doesn't fall far. Apple doesn't fall far. Reit, mae'n dod boes lawr at y gornel, nôl at y limbs ma fe. A'n glamp o darw lim fyd yn dwi. Mae'n enfawr. O, odi. Slabin o darw. Odi. Cael un edrychiad arall ar y Charolais.
Bydd y meic yn ei lawen y man, dwi'n meddwl, yn bydd. Mae'n mynd tu blaen i nhw nawr. A nôl heibio'r limbs mae fe'n mynd. Back at y Sims. Am be bydd e'n chwilio nawr te, Tudur? Wel, o'n i'n gweld o wan yn sbiad ar y teirw yn dweud, ar y teirw hun wan yn dweud, ar sbiad ar y smental ar lein bar Charle. Ie. A wedyn, so, dwi'n bod sy'n neith i ni benderfyniad o, dwi'n meddwl, mae'n anodd trio cael tarw stoc i wneud gwp y ffai, achos mae rhan fwyaf nhw allan yn gwneud i gwaith. Ydy'n gweithio. Ydy'n, ti'n iawn. Mae'n cael sgwrs fach gyda Teresa, y brif steward. Mi fydd y meicroffon yn dod ato fe'n go gloes yn ei meddwl, i fe gael anerch y dorf sylweddol sydd wedi ymgynnull o'n cwmpas ni. Un llymed o ddŵr arall, a wedyn i'r meicroffon ar y ffordd. Wel, dyma ni bobl, y meicroffon ar y ffordd i law y beirniad Esmor Evans. Felly, mi dywelai am eiliad i gael clywed sylwadau y dyn yn y canol heddi, cyn darganfod. Cyn cael gwybod pwy sydd wedi mynd â pencampwriaeth y tîm o bimp yn sioe 2026. Good afternoon, ladies and gentlemen. First of all, I'd like to thank the Royal Welsh Show for this invitation to judge such a prestigious event. 16 classes, 5 in each, as 80 cattle, all winners in their own sections. Thank also to the exhibitors for doing such a fantastic job showing these cattle in the conditions we've got. This is a major highlight of the show, and I'm very pleased to be invited to do this job. Now, I would just like to say that I've pulled out the last 4 all-continental breeds. I feel a little bit sorry for the native breeds because they're up against such a power in these continentals, but they all have their place in the background of the suckler herds in the country. Now I'm just going to tap out my champion, group of 5 and reserve. So without any more ado, I'll hand you back over. Wel, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Esmor Evans yn mynd i ddewis pencampwyr tîm o bimp sioe 2026. Yn ôl mae e'n mynd yn oedi, yn edrych ar y Charolais, yn edrych draw at y limbs. Mae'r cementals yno, mae'r glas yno. Dyna'r 4 sydd wedi dod lawr i'r rhestr fer ola.
ond mae yn mynd at y Limousin wedi mynd â hi yn sioe 2026. Le mae'r Gîl-wobr yn mynd? A'r Cementals yn mynd ar Gîl-wobr. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A'r Limousins wedi ei gwneud hi. Tudur Edwards a Megan Davies wedi bod yma gyda fi yn y pwynt sylwebu. Be nath y gwahaniaeth heddi i'r Lims, Tudur? Wel, ti'n gweld y 5 yn ei fel yn gosach at ni wan o dos y pŵar na dwe. Y pŵer na, ynddo fe? Seis, cywirdeb, A'r tarw na, y tarw na yn tanio'r tîm, ynddo fe? Yndi, mae'r tarw na, mae fath o bod yn sefydlu'r 4 arall yn y dîm, a neud y grŵp yn y dîm, ti'n gwybod? Yndi, chwarae teg. Megan, pam y Lims i ti? Rwy'n cytuno gyda'r pwynt y ddau i chi, mae'r tarw yn sefyll mas yn ragorol, wel gyda'r 4, a y Cementals hefyd, mae'r reina yn ragorol hefyd, a mae hwn yn cystadleuaeth dwys iawn, gyda'r miloedd o lygaid yn edrych ar y ring yma. Arbennig. Heffrod gwych gan y Lims hefyd yn dod, oedd yn gallu dal i tir yn erbyn y tarw pwerus na Tudur yn dod. Mae'r heffrod yma werth i gweld, a tywod i gael tarw sy'n dominyddu, tywod, yn anodd gweld ydy, tywod, achos mae'r heffrod yma sydd o'r tarw yma werth i gweld hefyd, ond tywod, sy'n un byd o'r y Cementals, maen nhw werth i gweld hefyd. Ydyn. Do'n yn llawer yn ni, dwi'n meddwl. Rhaid peidio anghofio am y Cementals chwaith. Cael a chael oddi, ond y Lims sydd wedi mynd â hi ac yn cipio cwpan coffa. Dai Jones, Llanilar. Oedd Dai ag Esmors yn partners mowr. Ag Esmor y beirniad yn dod ar tlws i fewn at y tîm buddigol. A dyna fe. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r Limousins. Pencampwyr, tîm o 5, sioe 2026. Diolch i'r cynulleidfa, diolch yr arddangoswyr am y wledd. Mae'n hawdd i weld yma. Yn yr adrannu, yn troi y brynu 2026. Diolch yn fawr am y gwrandawiad. Mae'n hawdd i weld y cyflwyno. Tor. I'm going to chat with you. Tor, sorry. You want it? Okay, standing by. Can you go back? Yeah. Just putting in the position. Okay, standing by. Wel, y Lims wedi gwneud i. Congratulations, llongyfarchiadau, boys. What a feeling, eh? Oh, tremendous, yeah. It's absolutely brilliant. You boys have come a long way down from Scotland. Yeah, it's a long journey. We came straight for the Yorkshire show, but, you know, we really enjoy it, and we didn't get last year because of the blue tongue, but we're delighted to be back. What made this team stand out? What made the difference today, do you think? I think just the power and the balance. A big bull, 4 females with tremendous balance, tremendous power, correct, and just good cattle. Is he your bull? No, it's Thor's bull, it's our heifer, and then 3 heifers from Winfield Park. Well, a cow and 2 heifers from Winfield Park. Wonderful. Cracking team. We've got Thor here as well. Your bull, as was mentioned there. Llongyfarchiadau, congratulations. It's something special. He just set the team off, doesn't he? Yes, he's full of power, length and shape, but it's a great team. It's not just one animal, it's a full team. Absolutely. Yeah. Where's the place to be tonight then, boys? Oh, that'll be the limousine bar, won't it? I think so. There'll be some celebrations, won't there? Definitely, yes. You've come so close over the last couple of years, haven't quite made it, but you've done it this year in style. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Da iawn. you. Safe journey home, guys. And thanks for coming down to support our show.